Salam torang samua basudara, apa kabar ngoni samua? Pasti ada bae-bae. Ya dong, bae-bae. Ndak mungkin kong ada saki-saki to. Tunggu, apa ini kita da lupa. Biasa kita sebelum memulai kita pe channel ini, apa kote kita? Oh iyo kote, so lupa kita. Lebe dulu kote. Karena seperti biasa ini quotes mendidik for birman-birman yang jago mulu-mulu, deng anak-anak muda yang so suka mo menikah muda. Ini quotes pertama kita da dapa karena kita pikir dang, oh, bagus ini for mo jadi pelajaran for kita deng ngoni samua. Tunggu dulu, ada yang kita da lupa. Oke, jadi itu tadi kita da bilang kita da lupa, adalah kita lupa ganti kostum. Tu baju ta so pake tidor tadi, kita masih da pake. Oke, tanpa lama-lama, mari jo torang maso di quotes yang pertama. Percuma punya pacar cantik kalo ndak butul. Sayang, percuma punya pacar setia, mar ndak bisa ke pelaminan. Itu kalo kita mo butul no, mar de pe inti cari biasa kong setia, kong sayang pa ngoni daripada ngoni cari gaga, mar ndak bisa mo nae ka pelaminan. Itu yang jaga bilang pa kita ngana le so laeng, suka mo dapa siku, kong ta mo atrek. Di sini, jangan jadi pembohong dan bermuka dua, kong itu fix tukang baalasan. Laso, di mana kita pe macis ngana da sambunyi? Di sini kita bilang, ini susah kalo dapa tamang atau sahabat ndak bamodal, laso skali dia. Karna apa? Torang rupa baminum dang. Torang bawa macis. Kong dia cuma bli roko kong ada macis. Odoh. Mar torang so talebe, tong cari-cari, oh, mana torang pe macis? Nintau so pa de pe popoji. Biar le ngana gaga, namanya mesin kalo so perna kore, tetap dapa bilang bekas ngana pulu. Jadi di inti kita bilang, jaga cari pasangan, ja sortir sadiki, jangan langsung maso dang. Dulu kong tanya-tanya, ba kepo-kepo sadiki dulu. Kage kong so perna de pe mantan kore, ndak sadap tu. Kong baku dapa deh, ngana mo ambe kita pe sisa. Torang kwa setelan pro. Jadi torang pe hidop banya jaga kepo. Ini kita cuma bilang fix. Nimbole lia orang di atas, salalu suka lia orang di bawa. Kiapa? Karna apa? Kalo torang di bawa kan dorang mo injang-injang trus sama deng sampah. Mar kalo torang di atas trus, susah dorang mo se apa dang. Apalagi kita cuma bilang dang, sama-sama torang bakos. Mungkin sto tu dunia sto dorang punya, bukang cuma. Mar ta pikir, torang-torang kwa samua cuma bakos sementara. Dia user, mati, sudah, torang bale ulang. Biar ta pe gaya cuma biasa-biasa, yang penting pake doi hasil kerja, asik deh. Butul itu. Yang penting ndak bautang, ndak bapinjam pa tamang atau pa orang laeng. Yang penting doi sendiri. Ngana lia pake tamenor-menor segala macam, apa tai, pusing setang. Yang penting itu ngana punya, bukang da pinjam dang. Kalo da pinjam kan torang katu pake malo sadiki dang. Odoh, cuma da pinjam lei. Kong dia bilang, "Ih, kita pe doi lei." Ndak enak to. Quotes kaca-kaca lucu ini. Mama bilang, "Kalo mo cari maitua, lia kalo dia tau bacuci pakean, jangan nanti so kaweng kong dia nintau bacuci." No, silakan. Ngana pake tu tarapu. Berarti tarapu itu di sini, kalo orang Manado atau Bitung, segala macam, tarapu itu baju kotor. Pasti orang yang di luar sana so tau itu tarapu baju kotor. Do deng kita le nimau dang kalu dapa maitua. Kong nintau bacuci pakeang kio de. Pake tarapu. Kong adoh, pokoknya panjang kalu ta mo bilang, lanjut. Biar kurang jaga makang nasi pake ikang kalamari, mar kita tetap bersyukur. Betul itu. Tetap bersyukur dalam kondisi apapun, di baik torang senang, atau torang susah, atau torang da sediki ada sukacita deng dukacita, torang musti tetap senang apa yang Tuhan so kase for torang. Torang nda mo mengeluh dan torang, apa, terus torang mengkoreksi dang torang pe diri sandiri, apa yang jadi kendala pa torang. Oke. Kita bukang artis deng bukang princess, mar bole mo beking ngana pe mantan deng birman jadi haters. Bole no? Gampang, torang brusaha jadi bagus setinggi langit supaya torang bole mo se lia pa dorang, torang bisa mo maju tanpa deng dorang pe ese-ese itu mulu-mulu. Oke. So mo apa, maso jo depe. Manjo kaweng. Mar kalu lapar, pulang ka rumah masing-masing. Keo de. Adoh, blum ka siap, blum ada modal penting, blum ada pekerjaan penting, for apa ngoni mo kaweng muda kong cuma beking siksa no tu bini deng anak, ngoni cuma mo rubus batu, kong ngoni kase makang bagitu. Ih, nya mungkin to do, banya orang bilang, "Eh, pe blum kwa siap, so mo barumah tangga." Tau to tu birman-birman pe mulu. Kala-kala dosen tingkat dewa dong pe mulu. Iyo to, lanjut. For kawanua-kawanua yang suka ja bauni kita pe video dengan orang-orang luar, kita sampe sini kita pe quotes, masih banyak quotes berikutnya. Kan kita masih lama mo apa to, di jadwal kita ada beking TikTok masih lama, mungkin sto nanti sampe tahun datang. Dasar ini kita beking konten mukbang. Mar kalu depe view sampe 100, oke, ada tu video satu kita ada janji mo bamukbang, so mo 100. Batunggu jo, so nda lama. Mar, jang lupa tambahkan pertemanan di FB deng Instagram. Nanti kita taruh di deskripsi jo konco. Oke, salam torang samua.